Шупашкарти тӗп урамсенче пурӑнакансем паян тӗп больницӑна ҫӳреҫҫӗ. Унччен вӑл строительсен больници ятлӑ пулнӑ. Ҫӗнӗ урамсем хушӑннӑран больница тахҫанах чирлисене туллин йышӑнаймасть, ҫӗнӗ пӳлӗмсем кирли куҫкӗрет. Ҫавӑнпа та сывлӑх сыхлавӗ тата демографи наци проекчӗсемпе унӑн хушма корпусне тума йышӑннӑ. Вӑл паян ӗҫлекен корпусран та калӑпӑшлӑрах пулӗ. Ӑна кӑҫал ҫулталӑк вӗҫӗнче уҫма палӑртнӑ. Май килӗ-и, чӑрмавсем ҫук-и? Иван Моторин премьер-министр тӗрӗслерӗ. Хулара пурӑнакансем ҫӗнӗ больницӑна тулаш енчен хак пама ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Кунта унччен те больница тата ача ҫуратмалли ҫурт пулнӑ. Ҫӗнӗ поликлиникӑна тунӑ чухне малтанхи ҫурт тулашне тавӑрма тӑрӑшнӑ. Шалтан вара вӑл хӑтлӑрах та меллӗрех пулӗ. Халӗ кунта шыв, каяш пӑрӑхӗсене вырнаҫтараҫҫӗ, ӑшӑ, ҫутӑ тытӑмне хута яраҫҫӗ. Пушар сигнализацийӗпе видеосӑнав та пулӗ. Стенасемпе урайсене тата маччасене пур ҫӗрте те вӗҫлемен-ха. Апла пулин те оборудовани кӳрсе килме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ӑна вырнаҫтарма та вӑхӑт кирлине ӑнланаҫҫӗ. Кӑлтӑксем тупӑнсах пыраҫҫӗ пулин те вӗсене васкавлӑ татса параҫҫӗ. Паянхи кун 90 проценчӗ хатӗр. Вӑл пирӗн поликлиника. Договорӗпе пирӗн 2020 ҫулта пӗрремӗш кварталта хута ярасси. Но эпир кӑҫал ярасшӑн хута. Вӑл 500 ҫын пӗр сменӑра 1000 ҫын пӗр кун хушшинче пирӗн ҫак поликлиника витӗр тухать. Кӳмепе ҫӳрекенсем те больницӑна ҫӑмӑллӑнах лекме пултарӗҫ. Шалта ҫеҫ мар, тулта та лифт пур. Ҫак тӳмене пуссан вӑл хӑех анӗ. Тепӗр ҫын пулӑшӑвӗ кирлӗ пулмӗ.